Ayo. Yang ini nggak apa-apa. Oh my god, gak kebesaran aku nggak bisa ngisinya besar. Es krim. Bukan es krim ini tuh, Wek. Salah ya, ya. Makasih. Gampang sih. Tunjukkan pilihannya. Ini kan aku tuh. Ini juga. Mantap. Kayaknya bagusan ini deh. Mana? Ini. Ah, sama aja. Ini ada. Lihat nih. Jadi yang ini sama aja kali ya. Bayar. Ah. Ayo. Dah. Kawan gila, weh. Jam beker sing buanter ana, Mas. Hah? Makanya lama. Gini tuh ndak awet. Ndak awet. Ininya terus kayak lecek gitu. Sudah beli yang ini. kenceng bensin iki. Baru 6 bulan ya, nggak kena. Apa? Nggih, waya itu Leceh. berarti. Nah, maksud itu bukan sing gerak itu loh, yang elektronik. Elektronik kan, Nonton tau. lagi buantar yang tering tapi leceh. Leceh. Sudah yang ini sudah beli. Saya sing titit nonton iku nggih nonton iku Mas. Ya maksudku yang elektronik kan lebih awet, lebih enak sing. Kocok baca piro, Mas? 13.000 Yang satu seperempat ada plus. 125. Sampai